Nyob zoo txog rau peb ib tsoom niam tsev thiab uas txiv tsev txhua leej txhua tus. Pom tau lawm hais tias kuj ntev ntev kawg nkaus li lawm, yog li ntawd kuv Hua Li Yaj kuj tsis tau tig rov qab los mus muab kev tham me ntsis faj foob los yog kev tiv thaiv kab mob kev kho mob rau ntawm peb cov txiv tsev. Yog li ntawd hnub no zoo siab uas kuv tau tig rov qab los yuav los muab me ntsis lub caij nyoog thiab lub sij hawm tham me ntsis txog ntawm kev tiv thaiv faj foob thiab kev kho mob rau peb cov txiv tsev. Peb sawv daws paub lawm hais tias lub teb lub chaw ib hnub vam meej zuj zus tuaj mus, tiam sis nrog rau ntawd kev uas nyiam no mob kev nkeeg tshwm sim los ntawm peb poj niam txiv neej los yeej hnub yeej muaj ntau tsav ntau yam mob los tshwm sim rau peb. Tsis hais cov tseem hluas hluas tsis tau muaj cuab muaj yig los yog cov twb muaj cuab muaj yig es xeeb tub xeeb kiv los mus lawm ntawd. Yog tias hnub no koj yog ib tug tub hluas muaj li 18 xyoo mus rau yav saud, es koj ho tsis tau muaj cuab muaj yig, es koj ho mus ntsib cov teeb meem xws li hais tias ua hmo ntuj koj pheej mus tawm tawm rooj los yog mus tso zis heev heev nyob rau lub caij nyoog uas hmo ntuj thiab pom tau hais tias koj mob mob koj lub duav los yog koj lub duav nws uas nyiam no tsis muaj zog rau koj. Koj mus nce toj nqis hav los pom tau tias koj ob lub hauv caug nws tsaug tsaug lees thiab los yog nws tsis muaj zog nws tsis khov rau koj los yog nws muaj ntsis mob mob rau koj. Tsis tas li lub sij hawm uas thaum uas los mus nrog rau poj niam pw los yog uas koj tus hlub pw ntawd los yog koj tus txij tus nkawm pw ntawd, es koj uas nyiam no tswj hwm tsis tau koj lub zog txiv neej raws li lub neej yav tag dhau los, los yog koj tswj hwm tsis tau koj tus kheej thiab nws ua rau koj cov kua dej los yog kab ntawm no nws yuav yim tawm ceev tawm sai, nws tsis raws li koj lub siab los yog qhov uas nyiam no tswj hwm ntawm koj tus kheej lawm. Thiab tsis tas li ntawd koj ho yog ib tug txiv neej hais tias nyiam no nws ho nrog tus poj niam pw es nws uas nyiam no pw ntev ntev kawg nkaus li lawm los koj tsis tau muaj qhov kev kaj siab hais tias nws ua rau koj nyuaj nyuaj es koj tso tsis tau koj cov kua kab ntawd tawm tuaj mus. Ntawm no yog ib co teeb meem hais tias yog muab hais lus Hmoob los mus ces peb Hmoob peb ib txwm hais tias qhuav cev los yog muaj teeb meem rau ntawm peb cov txiv neej lub zog lawm. Yog li ntawd koj lub zog thiaj li tsis nyob xwm yeem zoo li qub. Tsis tas li koj yog ib tug txiv tsev uas twb mus yuav poj yuav sev los muaj cuab muaj yig es twb muaj tub muaj ki xeeb tub xeeb ki lawm los koj kuj ntsib qhov teeb meem no thiab. Tsis tas li peb cov txiv hlob txiv ntxawm uas nyiam no cov tij laug uas muaj tub muaj ki twb loj tag li lawm, xws li muaj hnub nyoog li ntawm 35 mus txog rau uas 50 los 45 xyoo, es koj kuj pom tau lawm hais tias koj lub zog tej zaum koj ntsib cov teeb meem no thiab. Yog koj tsis paub koj yuav xav lawm hais tias tej zaum tsis koj muaj hnub nyoog lawm es koj lub zog thiaj li ntaug tag li ntawd lawm thiab. Tab sis ib qho tej zaum kuj yog tias peb zoo li tsob ntoo ib hnub laus zuj zus lawm ces peb yuav muaj cov nplooj daj zuj zus, tej tawv ntoo los yuav qhuav zuj zus mus lawm. Tiam sis nrog rau ntawd peb lub teb chaws vam vam meej, txawm hais tias peb lub caij lub nyoog es nws yuav laus lub hnub nyoog, yus cev nqaij daim tawv nws yuav laus zuj zus raws li lub caij nyoog lub sij hawm mus lawm los peb kuj muaj ntau ntau tsav ntau yam uas nyiam no tshuaj coj los mus pab tiv thaiv faj foob thiab tej zaum yuav tuav tsis tau peb lub zog ntawd cia, tiam sis nws kuj yuav muaj qhov coj los pov hwm tiv thaiv pab tau ib qho nyob qhov twg ntawd los mus tuav rau koj lub zog txiv neej los yog faj foob rau koj txoj kev kom tsis pub koj yuav ntsib teeb meem ceev los yog sai raws li lub caij lub nyoog lub sij hawm. Es kuv muaj lub uas tshuaj hais tias yog lub tshuaj nees, ntawm no lawv muab sau me ntsis hais tias Venus Amorius, nws yog lub tshuaj kuv tau coj los mus tshaj tawm rau peb cov txiv tsev, muag rau peb cov txiv tsev thiab peb cov niam tsev tau, lawv tau txais zoo lub txiaj ntsig tos txais nws coj los kho mob tau ib lub xyoo nyob rau xyoo 2020 yav tag los no lawm. Yog li ntawd nws kuj los cawm thiab pab tau peb cov txiv tsev uas coob coob leej coob tus kom lawv tsis txhob mob duav, lawv nrhiav tau lawv lub zog txiv neej nyob xwm yeem, los yog kom lawv tsis txhob qhuav cev, tsis txhob mus tawm rooj, tsis txhob mob duav, thiab lawv ua hauj lwm kom tau yam li raws li lub siab los rau ntawm txoj kev txij nkawm es muab txoj kev sov siab. Yog tias hnub no koj yog ib tug txiv tsev ntsib cov teeb meem no, los yog koj txhob ua siab deb thiab es ho sau ntaub sau ntawv rau kuv na los.